Abatuura aba babaijwire Kasanga ey'ekiniga twabashanga aha mwanya ogu kandi bashobangirirwe ahabw'okuziika emitumbi haihi n'amaizi agu barikukoresa. N'ekintu ky'okutangaaza kushanga Kakyebezi yamara emyaka mushanju aha bwebembezi, hariyo nareeta emitumbi nagiziika Kanywa yamara emyaka 200. Ngyende mutwebarize ngu nayebare kutureetera entunguka ya Kakoma arikutureetera emitumbi. Ku agiire kutweterera omu kanso yashanga Kakoma entunguka yaayo n'okutureetera emitumbi. Nitunywa emitumbi nigwo amaizi, abantu nibataaha aha maizi, abantu nibeeshera, abenda ngu tunywe emitumbi tube niyo twatunguka. Mugyende mumwebaze ngu nayebare, nayebare. Oraabe akikozire, aje ayakye emirambo ye agitware ahu ashemereire kuba naagira ki? Naagita. Kandi abataka nyenda mutukwase egyo emirambo titukugira tuta? Titukugyenda mwena mukiikirize. Hati emitumbi ekakanya munonga omuri Mbarara. Hati omu kukanya kwayo tibakubura ahu baagita. Hati kikagireetera kwija kuginaga kunuya omu itaka ry'abantu eri bakukozesa. Gavumenti ey'ahaiguru. Emitumbi eshohorere eshohorere busha omuntu yaareeta kuragurira busha. Omuntu we yaafa ngu reero bamwiheho sente. Abatuura aba nibagira ngu kanso eshemereire kutwara obujunaanizibwa obw'okuronda omwanya hangahari y'orurembo ahu baakubaasa kuziika emitumbi kutari kuza omu myanya erikukorwamu eby'entunguuka. Hati n'obu baakugiihaho already gaafiire basitimbire daamu endiijo abaraagiiheho. Ahabw'enki naikiriza abantu abantu nk'aba kufeerwa eitaka eririmu amaizi gaabo okumara emyaka engahi? Kanso etwire eine omwanya ogu erikuziikamu guri gw'obuyenje. Ku baagufuriire bakagwihaho bakagurekyera abashuma bakagutwara. Mbarara City Council ekagura eitaka Kaakyera batware egyo emirambo baije bagyakiire bagitware Kaakyera bagiziikyeyo kwonka bagiihe ahagati y'abantu bagiihe omu maizi g'abantu. Abeebembezi b'ekicweka eki bataaha omu nshonga ezi kandi baahuumuriza abatuura ngu enshonga ezi niziza kugonjoorwa. Ninteekateeka ngu Tawuni Karaaka naabaasa kuba yaragiire nawe okureeta aha emitumbi. Mbwenu ka tu nk'oku twahika aha twena tukakireeba, hati obu naaruga aha naanye naaza omu ofiisi, ebi ndaashangayo ebirikukira aha, nk'oku mukuntuma nkagaruka nkareeta ebi, nibyo ndaareete. Kwonka ekitensa ekirimu okuziika aha abantu ab'eishe-emwe tindikukimanya. Tusaasire munonga kureba ngu baiha oku emitumbi yaabo titaine kumanyisibwa bakagireeta bakagiziika nkahi omu maizi g'abataka gaitu g'okunywa g'okweshera kandi twinemu n'emisiri twinemu ebintu bingi ebikutuyamba kandi ebikuyamba omuri ka ebikuyamba eihanga ryona. Ndi naimwe kandi niinyenda kubashaba. Niinyenda kubashaba ebintu bibiri. Eky'okubanza, imwe ku muraagaruke kureeba omuntu weena ou mutayetegyereza ari omu mwanya ogwo, either naaba aizire kuronda kwiba eitaka, naaba aizire kwiba emisiri yaanyu, naaba aizire kwiba ebyokurya byanyu, nainga naaba aine ekigyendererwa ekindi ekimuretse, mumukwate. Muteeke omu mikono y'ab'obushoboorozi. Eitaka eririkugambwaho nirimanywa nka Kanywa Land kandi omu myaka y'enyimaho gavumenti ekarikwasa abatuura okukoreraho purogyekiti z'eby'entunguuka na munonga okuhinga hamwe n'okuriisa. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.